Sostene e radio fiel. Bos di Boneiru, pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Bon tardi oyentenan di Voz di Boneiru 94.7. Anto esnan ku ta sigui nos riba tur e retnan sosial di Voz di Boneiru i tambe laga mi bisa Voz di Bonaire, si no nan ta bai añele, asina e ta, Voz di Bonaire i tambe na Mi TV kanal 74. I kombersando ku Emma ta riba tur djamars, anto awe tardi nos tin tres partisipante di Art and Science Lab ku tabata tin un training henter luna di mei ai. Anto nos a kombersá tambe ku Sharelly Emanuelson ku nos ta tin den programa aki segun mi dieskuater di mei ku a trese tur e informashonnan ku Lo nos partisipantenan mester a tene kuenta kuné. Pero promé ku esei nos tin ku keda rekordá nos oyente i tur esnan ku ta sigui nos riba e meta ku nos ta eksponé semanalmente esta di pone organisashonnan òf individualnan ku ta aktivo den nos komunidat òf ta traha riba desaroyo dje hóben, e hóben adulto òf adulto mayó riba e área di arte i kultura di Boneiru. Hopi bia esfuersonan ta keda hasi pa logra metanan riba e área aki, pero no ta risibí sufisiente publisidat riba e trabounan hasí pa logra metanan stipulá. Ta p'esei nos programa t'ei pa tambe kumpli ku e meta aki. I awe nos tin otro invitado manera nos a bisa, anto nos tin tres awe, tres ku ta partisipá na e Art and Science Lab i asta nos ke invitá esnan ku ta skucha na kas, nan por yama nos libremente, hasi pregunta i tambe un palabra di sosten pa nos partisipantenan. I e telefon ta shete uno shete ocho dos shete tres. Sí, awe tardi mi ta laga kada un di nan introdusí nan mes, laga nos kuminsá ku e ladiesnan. Ya. Bueno, mi nomber ta Roxanne Emerenciana, ta un placer di a bini na radio aki y ami ta introduci mi mes como un digital artist. Digital artist. Despues nos ta bin bek riba esey. Anto e otro e señora bandi bo. Mi nomber ta Ada de Palm, contento di por ta den e Conversacion aki. Sí. Mi ta un artista riba diferente tereno. Sí. Despues nos lo bai mas detalles. Nos ta amplia djis aki anto. Sí. Ke men e e un ora aki ta tiki pa nos tende tur esei. Anto bani mi mi tin un yòn komo aki ku a bisa prome ku e no tin stem pero un tiki indulgensia e ta papia si. Sí, sí, nos ta hasi nos best. Sí, sí. Mi nomber ta Shutmar Emerenciana. Anto mi tambe ta contento pa ta riba e podcast aki. Si, great. Mi ta contento cu bos a bini, anto laga nos ban combersa un ratu. Ken por bisa mi kico ta e definacion di arte? Well, arte pa ami ta tur loke mi por krea ku mi i mi imaginashon i mi mannan, loke mi por traha usando diferente kombinashon di materialnan i no ku mi man so pero tambe loke mi por kuminsá. Por ehèmpel, konta kuenta ku kosnan ei, bo ta usa bo mente. Dus no ta ku man so, ya bo tin ku skirbi, pero ku mente tambe, si. Aha. Anto digital artist. Oh ya, pa mi arte ta algu ku mi ta usa mi mente pa krea algu, anto tambe at the same time mi ta release mi stress, anto mi ta kontentu ku e resultado ku mi haña. Sí, no? Anto esei ta kon bo ta hasié diariamente òf bo ta pone sikiera dos bes pa siman pa traha riba dje òf Laga bisa sí, manera dos bes pa siman mi sa hasiel, anto tambe mi ta hasié riba un tablet, dus riba un ku un pen i un tablet, anto mi a pinta. Kosnan Illustrator. Ah, ok. Sí. Promé ku esaki di e lab aki, bo a yega bin ku un obra kaba? Sí, mi tin algun obra ku mi a yega di hasi. Mi a traha nan na sticker tambe. Sí. Anto tambe mi a yega pinta algun karanan pa hende. Sí, anto no mester a bin ku un sticker pa nos por mustra nos hendenan. Jammer genoeg mi no tin e un tugu. Ta na, ta na, pero awor aki tambe Charelly a bisa nos ku nos no por trese ningun potret ainda te dia ku e personanan, e invitadonan òf esnan ku a bai e eksposishon dia shete. Despues dje dia ei nos por mustra tur loke ku nos haña di loke ku bos a traha. Sí. Awor aki, nta na, nos ta kombersá awor aki, anto despues tur hende por mira sea riba Facebook, YouTube, boso obranan. Sí. Anto, pero ami mes ke bisa, no, no pa keda einan so. No? No, no, nos ta sigui, nos ta sigui. Yutmar, kiko bo mes por konta mi? Na, ami mes ta tambe ta un persona ku ta hasi arte digital, pero tambe aktualmente hasiendo hopi arte riba muraya i tambe diferente eventonan i kosnan asina. Mi ta kere mayoria hende por ta por konosé mi komo di Mars World òf mi sa e creator di Bona Lisa. Esaki ta un e pinturanan mas konosí di ban bisa e Mona Lisa pintura ku tin na Rincon i tambe esun ku tin na Sorobon. E dos ne? Si. E otro Ku ta mas konosí. Mas konosí. Si, ku ta mas konosí. I anto ya mi tende kaba kada un di boso kiko e arte ku boso ta krea. I mi ta kòrda tambe ku e jufrou a bisa ku Lo boso a kombersá òf sientífikonan a kombersá ku bosnan. Sí, korekto. Ke men ta kiko asina nan lo a papia paso e kos a duna mi gana di sa kiko kon tur e tiki dianan ku ta tin di e informashonnan pa boso tambe traha boso obra di arte. El a duna mi mas duna mi Pone mas atencion riba tur esaki, e Art and Science Lab aki. E ta, e nomber ta, ya, e ta no conoci pa nos, anto ta bosnan por duna nos mas idea con e, con el a bay. Ken por bisa mi? Abo por. Ya, ami mes por bisa tambe tiki, pa cu Art and Science Lab esaki ta un proyecto tambe tabata basta nobo pa nos, mane, mane. Ta manera bo ta tende kaba ku art and science, kiko art and science ta? E ta un forma di pa bo por wak kon art i science ta traha huntu. Anto mayoria bia bo ta pensa ku djis a mester parti arte ta djis por ta ku un brush òf fèrf òf hasi algu kreativo, pero mayoria bia tambe ta bai un tiki mas dip. Anto tin sierto proyektonan ku bo tuma òf ku bo tin den bo kabes ku bo ke hasi. Tin par di bia ku tin ku hasi sierto metodonan pa por krea e arte ei. Anto bo tin ku por ta hasi algun studio, siña algun kos pa bo por saka e idea ei di un mas mihó manera ku bo ke wak. Anto ya, e ta djis un kombinashon entre art en science, tin diferente kos, diferente ideanan ku bo tin ku, bijvoorbeeld mi por kon voorbeeld riba e mic, un mic a kuminsá for di un pintura, pero e tin ku pasa su proseso pa e por bira fisikal òf real. Anto ta mesun kos ku nos a tuma e fase ei pa hasi entre e luna di mei pa kon nos por siña un tiki mas di e art i e science anto pa hinka esei den nos mes arte. Ke men e pintura di Mona Lisa ta tawa a kree? Si, si, si. Si, segun mi e ta den Rincon Zuid. Si, si. E ta esi no, nan kite. E ta e ta e. Desun di Sorbonso nos a hinti ki problema laatste ku ne ku nan ta nan ya mi no sa ken pero Ta tin hende a pinta over di dje pero ya mi a logra pa save esei kaba anto drechi e kaba so. Pero nos tin ku apresia nos obranan di arte, pinturanan tin bunita anto tin ora bo ta mira manera bo a bisa ei mi ta haña hopi yama ma mi ta kontentu ku bo por a bolbe drechele pasobra e ta un bista bunita. Pa kada persona. Sí, kon pa laga. Anto si si nan bai destruí nan, e ta e ta bunita pa nos aki na Boneiru. Nos no konosé kosnan ei, nos ke pa nos kosnan keda intakto. Mi ta spera ku tur hende ta skucha nos, anto kada un papia ku nan. Paso tin ora mi ta kere ku ta hende grandi, hopi bia ta hobennan. Hobennan ku ke hasi gewoon tòf, no? Anto esei nos tin ku tòg evitá di pa nan hasi kosnan asina. Mayornan papia ku nan na kas. Sí, Ada, konta nos di bo eksperensia durante dje luna ei. Kiko mas bo por a konta? Wel, ami a mi a inscribí pa bai Art and Science Lab dor cu mi ta ke expandé mi conocemento riba tereno di arte. Anto esaki ta echt un cos pa bo bai wak kico mas tin aya afonan cu bo por crea. Anto cu tur e charla cu cosnan cu tabata tin en berdad bo mente ta bo ta echt haña mas conocemento. I e no ta para einan. E konosementu ku bo haña nan ta bisa mas tantu bo sa, mas tantu bo ta realisá kiko bo no sa. Dus bo ta haña ègt e push pa bo bai sigui onderzoek, sigui buska bo historia, sigui wak kosnan tambe moderno ku ta bini. Kèmen e ta manda bo tur banda, e ta manda bo tantu den pasado komo presente bai futuro. Bai futuro. I mi a ègt siña hopi i. Esei mi a trata na pone den mi arte tambe. Bunita. Anto Ada a hasi tambe un poesia of poema, pero kisas mas lat mi ta laga bo resit'é esei. Anto pero apart di esei bo a yega i traha mas poema? Si, mi a yega i traha mas poema di mi no ta. Ku pone riba tereno di poema mi no ta hopi aña bezig ainda si, pero mi tin un par traha mi a traha di papiamentu tambe. Esei mi a hasié via di OLB. Mi a sali ganador e aña ei. Sí, ki aña? Anto tres pa kuater aña pasá na esei. Anto mi ta skirbi kuenta kòrtiku tambe. Ultimo ei mi a bai un. Workshop di Ace Club ku Akademia Papiamentu. Tambe nos por a skirbi una a siña nos kon pa skirbi un kuenta, nos a skirbi e kuenta i despues nos mester a presentá e kuenta. Tabata masha great mes. Loke mi ta hasi tambe ta skirbi haiku. Esei ta ègt un poema hapones. Esei tambe mi a sali den e finalistanan. Awor e obranan nan niun ta publica ainda? No, e intencion ta pa un dia mi publica nan. Y anto mi ta pensa di publica hunto cu esunnan di mi mama tambe cu nunca a publica su su poemanan. Pero mi tin nan tur nechi warda si. Dus Lo ta bale e la por bira un pena. combinacion di mama cu yu. Mama cu yu. Sigur, sigur. Si. Pasobra mi conoce bo mama en berdad ta haci hopi obranan di man. Anto tabata mi sa pero mi kier sa desvia un tiki paso mi sa ku ta hasi esun di kueru. Si, esun di esun di kueru a sigui e te ainda pero el a pasa over pa e ruman homber, pa e yu homber. Ma pero komo artista tòg bo a grab esun tambe ku ta bon ku pronto nos por mira un buki, haña un buki di haiku. Di poesia y tambe poema, cuenta cortico. Anto bo mama sa skirbi comedia tambe of Sí, tambe mi tin nan, mi tin nan. Awel, hopi cos nos por bay haña den futuro e hobennan por siña di nan tambe, sigur sigur. Sí, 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 sigur. Sí. Roxy. Well, ami for di dia mi tabata chikí mi tabata un mucha ku ta gusta pinta. Anto mi kuminsá pinta riba papel na skol. Mi tabata gusta e lès di di mi no ta kòrda kon yama e nòmber pero e tabata un meneer ku ta yama Vonk. Antes ei tabata e lèsuur di mas ku mi a gusta na skol. Anto tambe asina mi a sigui krese den mi pintamentu. Anto despues. Mi a kuminsá pinta riba kosnan moderno manera tablet ku kosnan ei. Asina mi sigui grow den mi skillsnan. Anto awor ku mi a kambia bai pa canvas tambe mi a gusta mas ku e resultadonan ku mi tin. Anto tambe awor di canvas mi a kambia bai pa riba paña. Aha, awor bo ilustrashonnan nunka bo no a hasiel pa un persona ku ta skirbi pone den buki, nunka? No, nunka ainda. Yet. Si, si. Pasobra tin ora mi ta mira den bukinan ilustrashon di ken, di ken. Si, mi a yega hasi un si pa un verslag pa mi ruman chikitu. Anto jammer genoeg ku mi no a bin ku nan, pero esei si mi a yega hasi pa. Sí, no? Sí. Esei mi bisa, si bo ta hasi esei bo mester hasi un biaha. Sí, sí, sí. I kon, ya ku nos ta kombersando, kon esun aki, di Art and Science Lab aki, kiko bo bo eksperensia, kiko bo a siña èkstra? Wèl, mi a siña hopi kos. Sí, no? Nos a siña di Galileo te ku e piedranan na, e pinturanan na Boka di Onima. Tambe nos a siña na e museumnan di Rincon. Des. Kada un sekshon na Boneiru mi a mira arte den dje. Anto esei a inspirá mi mas pa krese mas i bai pensa mas dip, pensa bèk, bai bèk den tempu kon mi a lanta ku mi welanan, ku tur e kosnan ei. Anto esei tambe mi a bisa ku mi ke trese mi historia. Pa pueblo di Boneiru sa di unda mi a bini. Esta bon, sí. Anto bo ta papia di bo welanan na kunuku bo ta biba? Sí, mi a lanta na kunuku ku mi welanan. Anto tabata Pablo ku Alicia. Anto, Alicia, mi konosé, sí, sí. Sí, anto huntu ku nan nos a siña yen kos. Tambe hendenan tabata bin kòrta maishi den kunuku, nos ta pasa parti repa pa nan, dus ègt gezellig. Anto tramerdia bebe koffie of ta chocolate? Sí. Mi ta bebe. Mi wela ta duna un tiki koffie cu leche y den atardi nei. Anto mi ta gusta. Riba tres pie di fogon e ta. Tambe nos ta gusta, sí, corecto. Ay, nos ta conversando masha dushi aki hunto cu Roxy Emerenciana y tambe Jutmar Emerenciana y Ada de Palm. Sí. Yes. Anto nan ta e personanan, tres di nan tin nan ta dies, pero tur nos no por a acomodá kinan. Kisas e otro un bia mi ta invitá nan pa asina nan tambe conta nan experiencia. Anto plus pa tanto nos oyentenan, esnan cu ta mira nos, siña conoce mas di nos artistanan boneriano. Sí, cada un. Sí, support. Sí, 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 sí. Prome bo a yega bo a bisa mi cu bo a bin pa support nan, pero ata bo a mira papiando stem a habri. Sí, sí. Sí, sí. Anto laga mi tende nunca Jutmar un pensa di pinta pone manera mi a bisa ilustracionnan di den buki pa. Kalke artista ku ta skirbi, nan a yega enkontrá bo, nan a Pa bisa. ku mi a yega di haña hende a aserká mi si pa yuda nan ku ilustrashon den buki, pero pa ku e tempu ei si mi no tabata asina leu den lokual ku mi ta awoki. Mi tambe ta hasi e parti di digital designing i tambe pinta digitalmente. Mi ta kombiná esakinan hopi den mi arte. Anto plus ya trahando na HR design tambe bo ta siña hopi diferente pida pida kos. So saludo pa nan. Anto ya mi ta mi ta kombiná esei hopi den mi den mi arte pa ku digitalmente i tambe pintura pasobra ya fo'i chiki mi tabata pinta. Anto, awel, bo mester a pone un design riba t-shirt. Sí, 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 sí. Mi a busca, mi a yega e traha diferente design pa diferente companianan. Pa cu e banner mes eigenlijk cu ta aki den na papel mes. Sí? Sí. 94.7 tras di Ada e ta, sí. Sí, ya diferente, mi a yega haci diferente pida, pida, pida cos. Anto ya mi tin tur esaki, mayoria di mi pinturanan mi tin documenta caba riba mi social media. Ku ta Mars World. Bo por haya por di Bonaire Mars World ku ta M-A-R-Z World. Anto ya, bo ta haya riba Facebook ku Instagram. Anto einan mi ta post tur lokual ku mi krea ku ta parti di arte di mi mes. Ah, ok. Mi ta spera ku nan a skucha bo lo bisa e pa nan por wak. E ta Mars World riba Instagram. So e ta M-A-R-Z World. Mars World, si. Ok, awel. Jotmar bo ta hopi avansá kaba den e kos aki. Mi ta sa. Asina nos ta kombersando masha dushi mes pero semper e ora ta bai ku nos tin ku yama danki na nos patrosinadornan. Ainda no? Ah ok pero semper nos ta kòrda riba nan. I nei mira kiko mas mi por puntra pasobra e Manera bo a bisa bo tin bo obranan publiká kaba eigenlijk riba Instagram i por ehèmpel e Mona Lisa na Rincon tin bo nòmber abo? Bo nòmber artístiko? Si, mi nòmber artístiko ta Mars. Mars. Ku ta ya eigenlijk mitar di mi nòmber mes ku ta di Sjoerd Mars ku ta e M A R Z. Z. Ah, great, great. Entonces a mira ta bon, pa mira ta bon ku nos ta kombersá, anto nos ta siña konosé otro mas. Pasobra mi a mira e pintura den Rincon, Gani sa ta ken? Anto ta nos bonerianonan mes. E storia mes pa ku kon esei a bin pa ta, e tabata un inspirashon eigenlijk di Mama Smile. Ah, sí? E tabata echt un inspiracion di mama Suel di ku ya un dia mi mes tabata buscando pa inspiracion. Anto mi di kiko mi lo por crea ku ta tog wel den e tema un tiki di Boneiru, anto ku ku ta tog wel algo ku tur hende gusta. Anto den e tempo ei mi ta un tiki mas yong. Anto mi ta wak mama Smile tur kaminda. E ta riba supermarkado su tasnan, e ta tin paña, e ta tin banner, e ta tin tur kos. Stickers. Pero lamentablemente e periodo tabata kòrtiku den lokual ke tabata hasi, anto mi no a mira esaki mas. Anto pegá na mi mayornan su kas, su frishider, mi a wak un di e magnet, e posternan di magneet. Anto e tabata pará ku sin un sonrisa na su kara. Mi di, no, esaki ta algu leuk ku mi por rekreá. Anto mi a bai ègt buska informashon di wak kiko ta e pintura mas konosí pa ku su smile. Anto ya, bo ta bo ta bin come across ku ta Mona Lisa e ta. Anto mi di, kiko lo ta leuk si mi duna Mona Lisa un trahe boneriano? Anto e mi bai hunga ku e idea, anto ya, Mona Lisa a sali, como e kambia e M hasi e B. Anto echt, ya, el a el a kue un impacto eigenlijk. Anto mi a haña hopi bon respons di esaki. Anto ya, mi a echt hasi un brand pa mi mes ku ya, mi mi ta echt share pa Boneiru. Mona Lisa. Si, si. Si, Roxy a konta un tiki di su kunuku, di welanan. Anto te bo no a hasi nada, bo no a traha nada di kunuku? Ah, laat mi bai pensa bek. Bo ya, mi tin un par di pintura pintá ahi, ke mi a relashoná ku kosnan ku mi a yega i kome. Ku mi wela tabata kushiná, ku tur e kosnan ei, des tur mi tin nan wardá. Sí. Mi ta spera tambe ku tambe pronto lo tin un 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 produkshon, un buki, un buki pasobra esei ta importante. Di kada hende nos ta siña algu. Anto nos mester krea mas artistanan, mas produktor, mas outor, tur eseinan. Ada. Kiko mas bo por konta mi di tur e eksperensianan? Pasobra awor ki mi a tende ku bo a yega sali ganador tambe di bo lokenan ku bo ta hasi den bo skirbimentu òf den poema, algu di OLB, mi ntende di esei. Tur aña tine? Òf te dianan eso? Segun mi nan ta hasi algu Nan ta hasi mes un kos tur aña, pero kada aña nan ta nan ta kuminsá. Nan por bisa duna papiamentu so no den otro forma. Si. Si, e ta pa lenga materna. Si, si. Awor mi a tende tambe di arte di palabra. Ada nunka a duna un un di e partisipantenan un obra pa nan por a trese dilanti? Mi a Komprondé ku esun di papiamentu a yega wòrdu resetá na Kòrsou, pero ya nan lo haña un kaminda a reset'é, pero no ku ami mes a yega duna nan no. Mi ta dje bakente ainda, ta ora kuminsá. Mi tin ku bisa nos oyentenan, mi a pidi nan pa manda Foto pa nos por pasa pa nan mira kiko boso tur a traha, pero e jefrouw Sharelle a bisa ku ta warda esei pa un sorpresa pa dia ku tin e eksposishon. Energia. Bale pena. Dies diferente persona creativo anto vooral ta siña di locual cu nos a siña nos tur aki mi ta kere e ta bay ta echt un leuke event. Si. Cada cada un ta un riba su mes cada un cu su Cada un historia. a crea algo diferente. Enton e exposicion yama Biba dushi den mal tempo. Si. Practicanan di cambio y esey nos tin cu invita tur hende pa nan por bini. Tur hende por bin of nan tin ku haña un invitashon? No, no, tur hende ta pa Sí, portanan ta pueblo abrí completo. di shete pa diestres, shete or pa nuebe or. Ke men esun ku bo bin dia shete, bo bin ocho, Sí, te dia tur dianan, diestres sí. di yüni. Anto e adrès ta J.A. Abraham number dies na Sobremesa. Pero den Sobremesa ei ta wòrdu Drecha masha bunita mes. Masha campeon completo. E ta e ta wòrdu transformá anto pa pone tur e obranan asina i p'esei nos no por divulgá nada awor aki. Laga esei pa un sorpresa pa nos pa e esnan ku ta bin pa e públiko. I awor si e meneer a hasi un seña ku mi bo a mira e kombersashon ta bai laga nos ban tene nan. Xerox, Obersi Electronics, nan ta ofresé luna aki un printer di koló blanku ku pretu multifunshonal C235. Einan bo ta bai na el Obersi Electronics anto nan ta duna bo un prueba. Esei ta keda na Kaya Grandi 72 D. I nan tin un printer C dos 35 pa ofisina di kas. Anto e posibilidatnan pa saka kopia, scan, fax, automatic document reader, scan pa email, usb, desktop. Masha simpel mes. Yama nan na 717 8741, Xerox Obersi Electronics. Anto no lubida ora bo kumpra e mashin aki bo ta haña un kaha di papel pa saka fotokopie òf pa printer, anto e ta un papel outéntiko original marka Xerox. Mama Mel Restaurant, Mama Mel Restaurant situá na Rincon ku su telefonnan 777 6364, 786 1334, 777 95 90. Nan ta abrí for di diesunor di mainta te ku sinkor atardi di djaweps te ku djadumingu. I djadumingu mainta for di shetor ya bo por saboriá bo sòpi di mondongo, sòpi di galiña i di rabu i tambe di kabritu. Anto mèrdia nan ta sirbi fish and shrimps, rib eye, tenderloin, land and sea ku nan tomato òf mushroom sauce. Pa esnan ku ta gusta krioyo, nan tin tambe galiña i baka stobá, kabritu stobá i tambe bo ta hañ'ele ku funchi, aros, tutu, anto ban di dje e vlatap òf banana hasá tambe. Pasa serka nos chèfkòk José aya na Rosen Mama Mel Restaurant di djaweps te ku djadumingu. Nan ta warda bo. Nos Strea tin su filial na rond Boneiru i ta abrí di tres or pa shete or anochi. Su lema ta, Suerte, gana, kobra. Kumpra number awe, gana i kobra su mañan mainta. Ofisina prinsipal ta habrí for di shete or di mainta te shete or anochi, situá na Kaya Pedro Luis Brion number seis. Ku su telefon 717 51 64. Pasa purba bo suerte na Nos Strea. Suegra. Bos ku nos participantenan ta hasi anto nunka nan. Bon ke mira mi ku bo yu pa mi den wega. Por ehempel Ada bisa. I ami kier a pidi bo su man manera den novela. Ta sali den print. Djis mi ke bo sa ki mi ta sinti. Mi no por yuda si bo yu muhe ta firme. Mi ke bo sa mi no ta un perdida di tempo. Un dia lo mi sorpresa bo ku un nieto. Ta djis bo bendishon mi ke. Bo yu muhe bisa mi pa no perde fe. Stop di kana keda buska otro homber. Si ta un gai mahoso e ke pas di me. Ta djis bo bendishon mi ke. Bo yu muhe bisa mi pa no perde fe. Stop di kana keda buska otro homber. Si ta un gai mahoso e ke pas di me. Ay suegra, suegra. Wak e kurason no aparensha. Ay suegra, suegra. Keda un gai bunita kurason di piedra. Suegra, suegra. Wak e kurason no aparensha. Ay mi suegra, suegra. Wak un gai bunita kurason di piedra. Den futuro. No, den futuro, sí. Anto, tin mas pregunta pa Ada. Como como bo ta yega na e inspiracionnan? E inspiracionnan eigenlijk ta combinacionnan di bida real i Bon perde bo ta anochi, mi borda suegra. rond dje Cada wea tin su E den un tapadera. Laga e yu sa ki dia cuentanan mi tambe yega. por ta Pa mi purba pasa sabor den di bo algo wea. anto mi ta Ay, ta apoya suegra, rond dje suegra. Wak e kurason no aparensha. Ay, mi di suegra, suegra. Kida un gai bunita kurason di piedra. Ta djis bo bendishon mi ke. Bo yu muhe bisa mi pa no perde fe. Stop di kana keda buska otro hòmber pe. Si ta un gai mahoso e ke pas di me. Ta djis bo bendishon mi ke. Bo yu muhe bisa mi pa no perde fe. Stop di kana keda buska otro hòmber pe. Si ta un gai mahoso e ke tin pas di algo me. tras anto Ay, bo ta pone suegra, un kos di den bida suegra. real Wak e ku kurason no trece aparensha. si Ay, ta mi di bai suegra, suegra. Wacho tu gai bunita corazón di piedra. Suina, Vamos te vacila mal, Lucio. Vamos na mira da gai mo se gusta. Tipo, mi a bin keson ku paso e arte ku mi a traha, na modo di bisa mi a pone e poema den un arte, sí. E ta un arte Tú kon me bisa abstract. partiste el corazón, Maluma baby. pero mi amor no hay problema, no. Esei ta pone nos mas ansioso Ahora ainda. puedo Sí, bueno, ta chique un regalar un E ta e pedacito a título cada ta Futuro di un letra, solo Boneriano. un pedacito. Tú me partiste el Futuro, corazón, mustra mi ay e mi balansa corazón, entre pero mi pasado amor i no hay presente, problema, nos mes no, no. identidat i Ahora identidat puedo importá. E regalar balansa. balansa entre sabiduria propio i inteligensha artifisial. Futuro, mustra mi e diferensha entre interes sinsero i hipokresia, balor propio i materialismo, e boluntat pa sobreviví o sometí. Futuro, ora bo bati na mi porta, mi ke ta ketu bai orguyoso, orguyoso di loke mi ta balorá, orguyoso di loke mi ta preservá i orguyoso di loke mi ta praktiká. Orguyoso di mi isla, orguyoso di ta un boneriano. Skirbi pa Ada de Par. Esaki pues mi a purba na pone, na pasa over den un arte abstract. Ok. Ento esei nos falta bo pa bai mira. Si. Ora bo mir'é bo ta echt. Si. Bo ta mira echt e pasado, bo ta mira e presente, anto e ta pone bo pensa ku e ta pone bo pensa riba e futuro. So nos tin ku nos tin ku kòrda ku un dia e futuro ei tambe lo bira pasado pa sierto hendenan. Anto ora e bira pasado ku bo mira bèk ei bo mester por mira ku bo a keda ku e balansa entre abo su pasado i e presente ku bo a praktiká. Kiko bo a duna balor den bo presente, kiko bo a sigui praktiká den bo presente pa. Pa bo no laga sierto konan dominá bo kultura, anto e kultura bai pèrdí. Ni maske kon moderno bida bira, pasobra aki tin hopi kosnan moderno ku tambe bo por mira den mi arte, ni maske kon moderno bida bira bo tin ku bo por sigui praktiká e loke bo ta balorá di bo kultura pa e sigui kore manera un rode draad sigui bai den futuro. Sí. Sí, nos ta invitá Tini pa bini pa wak eso. E ta E ta echt interesante. wow, like Sí, hopi no? leuk. Sí, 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 sí. Ta kuantu ora e ta? Shete or? Shete Pa or. nuebe or. Pa Shete nuebe or, or. nuebe or. Hopi bon. Anto nos por konta mas di e eksposishon aki. Boso kada un lo ta na e obra pa splika E bishitantenan? Sí. Sí, nos mes lo ta bai ta presente. Anto ya kada ken lo bai tin nan momentonan ku ku nan ta bai splika un tiki di nan obra a base di nan ku pasa. Sí. Sí. I e otro personanan ku ta bai partisipá, awe nan tin les òf les nan a kaba? Ya kada un a bezig, algun di nan a bezig ku nan obra ainda, anto algun di nan a entregá kaba. Boso a entregá kaba òf un ta tur? Un ta tur. Un ta tur, pero nos tur Mara a traha na kas. Sí, sí, korekto, den studio. Sí. Ada tambe òf Ada No, ayena? esun di mi mi mester a trae ayena paso lo mi lo por a vervoer, transport'é bai aya. Dus mi a kumins'é na kas sí. I ya diferente kos a mester a bini di diferente parti di Boneiru, pero na final e arte kompleto a wòrdu traha ayanan, si. Si. Ami meskos. Ami a traha di mi ayanan. Si. Anto e otronan tambe tin di nan a hasi na kas òf aya den. Paso un kos si, nan lo a mira bo obra kaba òf? Bo laga nan mira. Nos onderling Oh, ja, a mira onderling. obra paso Sí, nos sí. nos ta cuminsa nos ta Yuda nos otro. ta papia onderling Sí, duna duna idea otro feedback. feedback sí. Sí. Esei tambe ta e parti leuk di ya e proseso ku bo ta bai den e Art and Science Labs den e Art and Science Lab. Ya, bo sa kon bo bai den proseso huntu, no kada ken ta develop, bo ta mira kon kada hende ta sali fo'i nan comfort zone anto develop algo ku ta kon enteramente nuevo. Ya, bo ta pa hendenan ku konosé e persona bo ta bai wak e kambio. So ta p'esei nos ta enkurashá diferente hende pa bini anto pa wak ègt e transformashon di kon e persona a Ku e su idea anto e ta hasié algu un tiki mas mihó. Mi ta mira Roxy ta keda. Entusiasmá. Sí, paso ya e ta un gran inspirashon pa mi. Sí, Ya. no? Sí, anto e ru- e run in the family, dus. Sí, ta bes. Anto ya, danki na e ku mi keep it going. Sí. So nos tin ku sigui, sí. Nos tin ku sigui pusha otro, anto mi ta haña lei ku tòg wel den e den e e art and science lab no ta awor ke no ta bira algo ku ta un eenmalig so. Nos nos lo bai keda connected, nos lo bai sigui motiva otro pa sigui crea, anto no laga e ta e un biaha so pa show off bo arte, pero pa sigui bin ke e creatividad ey. Pasobra nan tin un un website di Uniarte y boso obranan lo bai ayriba tambe? Sí. Sí? Ah. Ke men por ta e grupo aki lo bin bek por ta aki un aña atrobe pa sigui desaroyo mas. Hopefully, yes. Of nos tur por ko hasi un collab. Sí, colaboracion. Sí, sí. Awel, mi ta spera ku Tur hende por bin bishita e eksposishon aki dia shete ku ta terminá dia diestres. Korekto. Korekto. Anto kiko boso por bisa tambe di e e sientífikonan? Pasobra kada un a papia di algu, no? Anto kada un kada un ta tin un tema. Sí. Kua di nan a a duna boso mas ánimo òf? Kua boso a gusta? Boso tin bieu ta bisa. Esun esun ku ami a wak di Sabine a ègt inspirá mi hopi pasobra ta un material fo'i Boneiru mes anto e ta algu hopi apart si. Si Sabine jammer mi tin ku bisa si su esposo a fayesé na Surnam. Mi ta dese'é forsa e dianan aki. Mi sa ku boso sa, pero un par di dia dor ku mi ta asina será ku e e kasá, anto mi a haña su mensahe ku ta bisa nan lo hasi e kremashon ayanan, despues na Boneiru e lo laga sa ki dia lo tin un enkuentro pa duna kondolensia. P'esei Forsa na boso tambe entei pa e motibu ei. Su kasá Dick Dick Westerbeek ku su alma sosegá na pas. Sí. Asina ei ku nos a papia di poema. Ada tin mas, so mi a mira awo ku un buki ei. Mi ta gusta skucha usa, skucha nan. Duna mi, asta bo por bisa esun tambe ku a sali ganador e dia of haiku. Haiku. Si. Un di nan ta bisa asina aki, Bista di mucha por mira klaridat. Den kalke skuridat. Esei ta unu. E siguiente ta bisa, Bo no por meskla zeta huntu ku awa. Bèrdat ta flota. Loke man drechi no balorá na tempu, man robes ta koe. Den un palabra, Por skonde e futuro di bo próhimo. Hopi diep. Un palabra ku bo bisa. Straight to the soul. Anto esaki eigenlijk pa ami ta mas importante den tur ku den esun di den un palabra por skonde e futuro di bo próhimo. So tin ora bo por ku un palabra bo ta enkurashá un hende. Pero ku e mesun boka ei bo por bisa un hende un kos ku ta kibr'é pa henter su bida. Dus, paga tino kiko bo ta bisa un hende tin ora. Sí, lenga ta poderoso. Sí. Ta bèrdat. Nan ta pone bo pensa un tiki. Sí. Tin mas? Bo ta bladri. Uno so mas, uno so mas. Esaki ta un inspirashon chikito ku a sali for di e otro ku mi a traha. Mi a yam'é Sírkulo Kultural. Presente. Aseptá bo pasado, preservá bo kultura, biba bo presente i adaptá bo struktura, pa asina ora futuro bira pasado, e presente por ta orguyoso di loke pasado a konstruí p'e. E nomber di laga mi mira nos nan ta dos e otro ta Robin no Robin Si Robin y Sharelly nan dos ta e personanan cu a trece e e proyecto ki a bin cu e proyecto mi kier a Hunto cu Riley si. Riley tambe. Riley ah Riley si. Mi ta na mi ta kòrda ta boso boso ta yuda mi. Mi kier a gradisí nan gradisí nan ku a bin esei anto ku e nos no ta keda einan so. Mi ke pa e pa sigui no pa nos por krea artistanan nobo hoben tambe i tambe nan input den esaki. Ta gradisí nan inmensamente bosnan tambe ku a bini awe pa bin kombersá ku nos akinan ku e otronan tambe lo haña oportunidat pa asina nan konta nan eksperensia pa ku esaki. Anto mi kier a deseá bosnan tambe tur klase di éksito ku e eksposishon. Masha danki. Anto Pasobra boso a trese masha spontaan dilanti. Mi a konosé boso mas mihó. Roxy promé biaha, Judmar a toka kuarta bo a bisa mi ku maskarada te aya na Cuba. Poko poko mi ta kòrda e karanan, ma e nòmbernan mi ta kòrda. Pero nos tin artista sintá aki na mesa. I kada un di boso tin e chèns di trese loke ku boso ke trese ainda promé ku nos terminá ku e programa. Mi ta kuminsá ku Judmar. Sí. Ya pa ku invitamentu. Sí, sí. Ya, sowieso mi ta invitá tur, tur hende bini, grandi, chikitu, hóben, hende grandi, so boso por bini. Ya, nos ta dies diferente artista, nos ta enkurashá tur hende pa bin wak e obranan aki. E ta algu sumamente great. E ta un e ta un hopi nice eksperensia, anto ya, mi ta enkurashá kada ken pa bin eksperensiá esaki tambe huntu ku nos. I asina engrandesé tambe boso kada un, pasobra si nan bin asistí na e E exposicion ya na duna realce na cada un di boso y tambe aprecia e obra, esey nos mester haci, aprecia loke cu boso a trece dilanti. Correcto. Si. Roxy? Ami tambe ke invita un y tur bini, esnan cu no por yega por wak riba video y potretnan tambe. Tambe nos lo bai tin parti pafó na un screen, videonan por nada di Fuhikubo. I tambe mi ke inspirá e muchanan di Boneiru ku graag ke hasi algu ku nan obranan di man òf arte pa bin i wak i pa nos por inspirá tur bini. Kada un di nan. Danki i Ada. Sí. Mi tambe ta sluit mi mes aan e otronan i ta invitá un i tur, grandi i chikitu, pa bini. I manera mi koleganan tambe a bisa, e e no ta solamente un un push pa nos sigui un balorashon di loke nos a traha, pero e ta un push tambe pa, na modo di bisa, un mama bin ku su yu. E yu i tambe por haña inspirashon pa hinka mas tempu den su arte i yo sa te kon leu e por yega. Dus e ta win-win situatie. Laga nos tur bin en grandi i sigur sigur kada hende lo keda wow. Nos ku ta biba na Boneiru ki nos mes tambe por hasi nos kosnan. Sigur sigur. Mi tambe lo invitá tur nos oyentenan, tur ku ta sigui nos riba plataformanan visual di Voz di Bonaire pa presensiá e eksposishon aki ku ta djabièrnè awo. Dia shete te ku dia diestres di yüni, bin bin apoyá nos artistanan boneriano i tambe duna otronan e oportunidat di sigui boso paso. Pasobra mester kuminsá un kaminda, anto nos tin dies, otro bia nos tin binti. Asina, oyentenan, nos tabatin un kombersashon awe tardi ku Ada, Roxy i tambe Jutmar, i nan ta e tres artistanan ku lo bai trese nan eksposishon huntu ku shete mas. Ta nos mes mester taya nan pa mira nan kon kada un a traha bunita obranan òf trese otro poema i tambe esnan di sensia, ya. Ta nos mes mester bai. No keda sin bini. No keda sin bini. Si, si, nos ta bini. I danki na esnan ku a trese e oportunidat pa nos por partisipá na Art and Science Lab. Masha, masha danki i te otro siman ku Dios ke.